Daripada Pak Amir, mendingan saya serahkan ke musola aja dah. Iya, setuju, setuju. Ya, berarti ya. Kalau masalah saya mah setuju aja, cuman si Mali ini yang diselamatin, setuju apa kagak? Sekarang begini dah, Hah. Supaya jangan ada persoalan. Iya. Ini Pak RT pegang 20. Hah. Yang 20 saya. Aduh, Mali. Aku nggak ada, Mamat. Dibawa ke bapaknya. Lagi pergi dulu. Mamat diajak kali. Iya. Ini, Bu. Ada apa nih ya? Sumbangan bulanan ya? Ya, begini aja cukup lah, jangan repot-repot. Ini sumbangan bulanan. Si Mali, Bu. Si Mali. Iya, Mali. Kenapa dia? Hah? Bertingkah amat dia, nggak mau jadi hansip lagi ya? Bertingkah dia. Ah, nggak usah repot-repot, begini aja, Bu. Pisang, Bu, ya? Iya. Si Mali bertingkah nggak mau jadi hansip lagi. Dia nggak mau. Udah mulai bertingkah dia. Ini ngasih tahu sepuro. Maksudnya si Mali itu udah nggak mau jadi hansip lagi. Si Mali meninggal, Bu. Hah? Si Mali meninggal? Ya Allah. Masa nggak enak, Bu, sendirian sekarang ya. Nggak disangka si Mali pendek umurnya ya, Pak Iya, RT. nggak sangka ya, Bu. Benar orangnya rajin, Pak RT. Manis, Jadi manis. hansip. Baik. Sama masyarakat juga mau tahu aja. Ya, segini aja cukup pula. Dia itu biar kurus-kurus badannya tapi semangatnya mau dia jadi hansip. Nggak usah Saya kalau repot. inget dia jadi sedih. Nggak usah, Bu, ngaku malu sama saya sih. Bukannya malu, saya sedih. Ya, apa adanya aja, Bu lah. Ini apa nih? Air, Ini apa? Pisang. Oh, ini, Bu. Iya. Ini edaran, Bu. Oh, sumbangan buat si Mali. Udah. Pak Amir ini udah. Ya. Biani apa itu? Pak RT, saya sih nggak punya duit. Nirin nggak ngasih, Bu. Saya ini nggak punya duit. Saya ini nggak punya duit. Iya, berapa aja, Bu? Ya, ngasih budget. Nggak punya duit. Haram deh, sesen juga nggak punya. Ya sampai bergeledek 7 kali dia nggak punya duit. Oh, di pasar aja, dari pasar. Bu, ada- Saleh! Apa, Bu? Itu mah gulungan rambut. Ini kok anuan rambut, Bu? Iya. Ya, Rin. Gue pikir inget si Mali. Sedih gue. Muda-muda meninggal. Ya, juragan. Si Mali mah juragan, biar begitu udah ketahuan nasibnya. Begitu. Kalau kita mah yang masih pada hidup, belum ketahuan juragan gimana nasib kita bakalnya. Gitu. Bukan begitu, Pak RT? Apa? Apa lu? Si Mali, biar begitu-gitu dia mau udah ketahuan nasibnya. Saya biar jadi gopek juga namanya bisa nyelawat. Kalau kita mah kan belum tentu. Ya, gue juga rencana gue besok pagi gue. 3 harinya kan malam rebo. Dia tinggal di sini jadi ansip, belum pernah lagunya seperti itu. Nggak tahu, umurnya cuma nyampe di situ aja. Ini yang kita pikirkan si Mali. Ya. Iya, Amir? Iya. Si Mali. Bagaimana? Emang dari tadi ngomongin si botak, kalau bukan ngomongin si Mali. Wah, jangan bawa botak dong, Bang. Nah, begitu. Lah begitu. Kira-kira siapa gantinya? Ya, Amir, ini dari sekarang kita harus susun. Ah, yang jadi hansip siapa kira-kira? Gitu. Siapa? Mali. Yang gantiin Mali jadi hansip gitu. Jadi begini mengenai soal lurah. Ya. Lurah. Bukan. Ini begini. Kita doain aja rame-rame. Kita berdoa supaya Mali diterima amal perbuatannya. Amin. Jangan sampai si Mali nanti malu orang mati mendadak. Nanti gentayangan. Ah, Nyonya. Kopi, kopi. Nih, nih. Tuh, bini gua tuh. Ini namanya. Repot-repot, Bu. Pak, biar kita sama-sama doain. Nah, ya. Berarti. Ya. Waduh, repot-repot. Tuang, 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 Kalau begitu semua juga partisipasi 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 ya. Apaan? Masih pada rukun warga di sini. Ya, lu tahu sendiri kapan, Rin. Bini gua lagi netein. Ya. Repot, Bu, benar. Netein. Kopi, kopi. Kopi. Pak RT kopi. Ini nih dari Bu Eti nih dibawain tuh. Susah Rin ngomong sama dia malah udah. Kalau tibang Ansi bang kagak bahannya jadi kuntilanak. Tapi bener Bang, ada rasa-rasa nggak enak deh Bang. Bukan. Ini ngomong nggak begitu lebih baik kita berdoa aja yang baik-baik deh. Nah, makanya kita si Mali mau udah bagus nasibnya. Dulu kita mah belum tahu. Tahu besok, tahu nusa nanti telepuk mati di kebun. Ya, apa sih mau berdoa? apa? Ngapa? Gua juga besok mau sampai, Lin. Tolong selawat aja pakai usul lo. Tuh. Ini masalah yang tinggalan itu. Ini duit apa banyak amat? Ya, lu kali mah kaki gua mintain. Ini duit apa ini, ah? Ini duit apaan banyak amat? Tuh, lu lihat tuh nama daftarnya nih. Soal begitu aja lu tagih. Buset! Ini sumbangan si Mali mati. Kali, barangkali udah enak. Lu mah kali udah enak di sono udah ngapa diem-diem di sono. Enak di sono di mana kehujanan? Lu udah ditanya belum di sono, Li? Nanya bapak saya, lu mau balik kapan? Ya, ilah pengen lu enggak dibakar. Emang gua singkong mentah? 47. Ini mana 43, ini 4.000 lagi mana? Kemarin apa ya yang anak gua minta kali gua lupa itu. Gak apa-apa, jangan diganti, anak lu mati. Duit selawat dicatut juga. Waalaikumsalam. Sampai. Hah? Apa sampai? Tadi di maghrib. Saudara lu udah dikubur. Hah? Saudara lu udah dikubur. Saudara gua? Heeh. Bro, Tadi jam 4. kembali lu kali. Ansi digali emang gua tales. Kan saya bilangin, Bang Mali nggak sempet datang dulu. Oleh karena saudaranya meninggal. Oh, Li, gua kata juga apa lu? Lu mana lu ini yang bawa lu mau gua rasa pejajaran. Ini ada apaan ini? Ini banyak banget makanan. Ini pesta bagaimana sih? Hah? Saya bilang, Bang Mali nggak sempet datang. Saudaranya meninggal. Saudaranya. Ngomongnya sama RT. Iya. Karena dia mah lu nggak mati ya? Lah masa mati kemari-mari? Duit ini daripada umpama saya pulang-pulangan lagi pada Pak Amir, mendingan saya serahkan ke musola aja dah. Iya, setuju. Ya, Bu Ati ya. Kalau masalah saya mah setuju aja, cuman si Mali ini yang diselawatin, setuju apa kagak? Sekarang begini dah, Hah. supaya jangan ada persoalan. Iya. Ini Pak RT pegang 20. Hah? Yang 20 saya. Aduh, Mali.